Helo, a chroeso I Gareth. Mae fi, Gareth. Treat I chi heddiw ac I fi. Dwi'n cael cwmni hwntw o dde Cymru. A mae'n dipyn o byrd. Rwy'ch croeso fawr I Sian, Beca. Ti di fewn trwy drws? Trwy drws? Mae'n ddechrau hwnna eto, ia. Oh, sorry. Okay, sorry. Rwch groeso mawr I Sian, Beca! Ti fewn? Clap mawr, mwy o claps. Hiya, Sian, ti'n iawn? Hiya, Gareth. Swsh. Ti'n iawn, siwgwlwmp? Ydw, good diolch. Ti'n okay? Wel, dwi'n llawn anwyd. O, na, fi'n ei Dipyn o sws I monkey flu. Sorry, dwi'n fi heb di goi sws I chdi ti. gwiri. No, fi'n gwybod, gobeithio ddim cael anwyd na. Mae'n effernol, contagious. Reit, Sian, ti'n actores ofnadwy? Sorry, ti Sian, yma. Ti'n actores ofnadwy o versatile, yn dweud Sian? Ydw, fi'n gobeithio mel bo fi. Achos dwi wedi sylwi, yn rownd a rownd. Ti efo gwallt curly, ac yn deian o loli a'r ciw, ti efo gwallt straight. Cywir. Felly di siarad ni drwg peth? Be di proses chdi fel actores? Be, o sythi'n wallt? Cyrglas ta straighteners? Ddim angen I fi ddynyddio cyrles, achos mae'n wallt i'n gyrliog yn naturiol. Naturel, Ie. Sian Beca. Felly di eglur o'r concept deian o loli i'r gwylwyr, achos mae'n eitha cymleth, yndi? Wel, fi yw'r fam, a mae yna efeilliaid, deian, a loli, a maen nhw'n gallu hyd a lledrith, a maen nhw'n gallu gwneud ribidi rew a rhewi mam a dad. Yn deian o loli, dwi'n sylwi bod ti'n treulio lot o amser wedi herchewi. Ydy'r blynyddoedd ti wedi treulio rownd a rownd wedi helpu chdi fod mor wooden? Ydw, fi wedi bod ar rownd ers I mi raddio yn Coleg y Drindod, sy'n bellach tua... Mae efeilliad yn creepy, yndi? Pwy, deian a loli? Wel, just efeilliad in general. Ti wedi gweld Shining? Do. Here's Johnny! Yndi, mae hwnna bach yn creepy. Red gum! Red gum! Sorry, dwi'n anwyd. Siarad am y Shining, dwi'n dall bod ti hefyd yn ei mobile vintage afternoon tea. Be dio? Wel, mae gen I busnes o'r enw Siwgr Lwmp, a fyddai'n mynd o gwmpas efo llestri vintage. Mae'n swnio fatha Meals on Wheels I hipsters. Ie. Be ti'n neud? Just mynd I tai pobl efo flask a swy sgol? Mae'r cwsmer yn Fe gofio... rhaid I ni stopi siarad am hynna, sorry. Yn I just gorffen yn gwic, achos O, mae busnes hynna, fi da yw. ni'n gael advertisio. Mae deryn bach wedi deitha fi bod hi'n bwrw glaw ac dwi'n o prodas chdi. Na ddim fwrw glaw tyfu bach, ond ddim braf ar y cyfan, ond erbyn ar ôl y briodas na chi. Classic Sian Beca. Ti di bod trwy lot o cast rownd a rownd, do? Romantically speaking. Wyn, Vince, Duff, Jim, Islwyn, Uncle Arthur, Matthew, Glenda. Be di enw Cymega chdi? Catherine. Catherine. O, mae Catherine mae'n byrd yndi? Ti di meddwl wneud actor gwir? Wel, ddim yn gwybod. Hinterland neu 35 diwrnod neu beth? Maen nhw wastad yn chwilio am corpses. Wel, maen nhw wedi ffonio sawl gwaith, ond fi bod brysur yn neud rownd a rownd, so... A siwgr lwmp a dein a loli, so sgynna i'n lot o amser I neud rhaina. Dwi wedi gwneud dipyn actor fy hun. Do? Be ti di neud? Ond ia, Hinterland. Oh, no way. Ie, fel background artist. Oh, brill. O'n i yn y station yn y cop shop. Nes I sgwennu lein bach I fi hyn. Chydig o improv. O, be oedd y lein? O, o'n i'n y cefn, ia, yn cock shop bod yn brysur. So o'n i fel hyn, cegyd a heibio'r shot. A wedyn nes I fynd, Yo, Richard Harrington! A hwnna oedd lein fi. Nethon nhw cadw hwnna fewn, neu nethon nhw... Dwi'n mynd siŵr I ddweud y gwir. Ar ôl 60 nath fi a Richard Harrington improvisio fight scene bach. Oh, no way. Lle nath o punch fi trwy gwaith, wedyn drop kick fi trwy ffenast. Oh, no. O'n i'n meddwl bod y lein o'n eisiau improvisio eitha realistig hefyd. Oedd. Achos ti'n mynd I gerdded trwy police station a Aberystwyth, gweld Richard Harrington a dim deud yn byd. Gwir. Cwestiwn Twitter oes os mae ar y sgrin o yma. Mae Airline Wyn yn gofyn, pryd mae Christmas special rownd a rownd?
Beth hwnna fi'n meddwl ar digdolig. Diolch, Sian. Diolch i ti. A diolch yn fod yn glen efo fi. Sorry, dwi'n seriously sal. Sus? Na i just ysgwyd llaw ti, ie? Ti eisiau cwtch? Sian Beca! Diolch yn fawr, drws yma na. Diolch. Diolch i chdi. Gyd i fynd on. Ta, Gareth. Ta, Sian. Seriously sal.